Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13, daw kaji 16 kaw na 20. Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, mayam wa gaw shi a madu hta grau ai n rai, shangun kasa wa mung, shangun dat ai wa hta grau ai n rai. Ndai lam ni hpe nanhte chye na nna, dai hpe hkan galaw shatup myit yang gaw, nanhte shaban chyeju lu na myit dai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi, Dawi gaw Karai Kasang hte ni htep ai hku nga sa ai lam hpe na lu na ga ai. Shinggyim masha myi hku yu ga nga yang, Dawi hkawhkam gaw taman shinggyim masha sha rai nga ai, mara lu ai. Rai timung, shi kaga masha ni hta Karai Kasang hpe kamsham ai myit kaba ai wa re. Gawlia hpe n shingjawng na matu, masha ni shi hpe tsun ai shaloi, hkanghkyi wa du ni a hpyen na hkye la ai Karai Kasang gaw, ngai hpe Gawlia a hkrip hpa hpyen kaw na makawp maga la na re ngu ngai kam ai, nga nna shi Karai Kasang hpe kamsham ai lam gwi gwi tsun ndau ai hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe mung awng dang ai chyeju jaw ya sai. Kyu hpyi ai lam hta mung n-gun grai rawng ai wa re. Shing rai, shi lama ma galaw na rai yang, Karai Kasang kaw shawng akyu hpyi ap nawng nna galaw chye ai wa re. Karai Kasang hpe tut shakawn chye ai wa mung re. Shi hkawhkam n byin shi yang, nam maling e dusat dumyeng ni hpe yu nna, Karai Wa hpe chyeju dum shakawn chye ai wa mung re. Sagu hpe mu yang e mung, Karai Kasang gaw nye a sagu rem wa rai nga, ngu Karai Kasang hpe myit dum chye ai zawn, shi hkawhkam byin wa ai shaloi e mung, Hpilisti masha ni, Amalek masha ni hte n gasat shi yang, Karai Kasang kaw shawng lahput hput di kyu hpyi ai wa nan mung re. Bai shi gaw myit malai kaba hte Karai Kasang kaw sit shang chye ai wa nan re. Dawi hkawhkam gaw shi shut lai mat wa ai mara ni hpe shi chye ai hte maren, myi prwi hte Karai Kasang kaw sit shang hpyi nem tawngban chye ai wa nan mung re. Shing rai, anhte nang ngai yawng mung, shi zawn Karai Kasang a salum hta ni htep ai hku sit shang sa nga ga law.